Ciao a tutti ragazzi, qui è Bluelight e benvenuti oggi in questo nuovo video. Oggi siamo di nuovo qui con Yann. Ciao a tutti cacciotti e benvenuti in questo nuovo video. Ogni video è un nuovo youtuber. Allora, siamo arrivati al livello 6, quindi abbiamo fatto ben 5 livelli. Nell'episodio scorso abbiamo preso 5 diamanti e ci abbiamo messo mezz'ora per prendere l'ultimo diamante, se vi ricordate. Se non l'avete visto l'episodio andate a guardarlo perché lo metto in descrizione e basta. Sei pronto Yann? Sì. Sicuro? Sì, sto mettendo la nostra foto di prima sulla pagina di Facebook. Loll, a me ha fatto, ci siamo fatti screenshot tipo, paxi tutti paxi, scrivi fotina con la mia best. Allora, questo che mi chiama, cool thing, what the fuck is cool thing? Yo, vado a foca, yo, yo. E ha spesso a fare una cosa. Tanto io ti do le botte, DM, potrei farlo prima, cioè, non so. No, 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 questo ti interessa. Tuzi, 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 io salto sull'ender chest, aspetto Yann, inizio a giocare. Scusso. Fottina con la... Oh, bravo, così, hai scritto così? Sì. Ok, andate sulla pagina di Yann a vedere quello screenshot. Allora, oh, cazzo, dai, la botta. Fine. Apri sta cosa. Arco giù dagli FPS che mi stanno sbandonando, ok. Ma che cacchio è? Oh, fuck, è vero, ok, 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 oh, fuck, no, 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 no. Sei un cittone. ahahahahahahahahahahahahahahaha quando ti fai fallo mai più l'ha detto portogliere se sei stai zitto dai dillo di lo descrive no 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 vado io l'acqua caccio c'è fatta? no c'è scritto blu light fell from my place contesclamati eh ma io sono un citone e ce l'ho fatta gay aia dai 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 sì che culo è trovata la gesta? No, cioè, sì, però so dov'è Scendi e salta dall'altra parte dell'acqua Ecco di qua, mi vedi? E guarda quella che è una doccia, tipo Ah, sì, il bagno, l'olio, l'asciugabano I soldi E qua, questo Qua andiamo al prossimo livello, la cesto? Eh, mi sa che sta qua dentro il cesto Aspetta un attimo Sta dentro il cesto Penso che è un tappetino Eccola dentro il cesto, coglione Beh, oh, scusa No, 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 scusa, niente Dove sta il cesto? Che taglio Ma lo faccio nel mio mondo di minecraft Tanto già lo è Oh, oh, oh Citazione Eh, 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 bagniamo Bagniamo, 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 bagniamo Bagniamo, bagniamo Bagniamo Ah, che cazzo sto a dire? Bannamolo, bannamolo Che cazzo vuoi? No, che troia Dai, sbannami Dai Lui, mi va Io stavo scherzando Non ti avrei mai bannato Tranquillo Non ti faccio niente La tua è stata Una bella mossa Portacci tua No, fammi vedere il bagno Qua com'è Cos'è questo? Un comodio? Ma io volevo la carta igienica Vabbè Un comodio Eh, sar, comodino in bagno Che è sta roba? Eh, il comodio Già mi hai bannato Fa la vita Già è tanto che stai qui Con me Cioè Che sali T'ho bannato dal tuo server Mannaggia Da pugnetto Vai Entriamo, vabbè Andiamo nell'altro livello Cazzo ti banni Allora Ehi, c'è una cesta Ehi, il letto Ehi, prendiamo tutti i letti Tutti i letti Come hai fatto? Ah, vabbè Dobbiamo dormire? No, per me Sono per bellezza Perché tanto tenete lo set Lo spawn No, possiamo dormire solo la notte No, noi facciamo le cose che chiede la mappa Ok Ti sbrichi Eh, ce n'ho un po' Vabbè, basta Il letto Vabbè, io me ne te Cioè, ce n'ho un po' Dell'inventario Se falli vuoi Allora, sentiamo lo spawn Allora, questo si chiama level 7 Samuels are close Oh shit, oddio, questo è un casino Aspetta, aspetta, aspetta Leggi i cartelli questi prima Aspetta Questi qua di lato Eh, vedi Ti dice la X Ah, porco Che hanno capito Sono nei buchi aperti Probabilmente me lo ricordo Ma non so Perché tipo Mi ci sono chiuso una volta Un sacco di tempo E, e Allora Vai Questo qua Questo qua Poi andiamo di qua Ok, per 3 va bene lo stesso I primi 3 So, possiamo buttarci Tipo tutto a destra Nel buco a destra Però come Vediamo Eh, ma vedi E poi a sinistra e a sinistra Destra e a sinistra Destra e a sinistra Destra e a sinistra Oh fuck No Quella a destra è aperto, no? Sì Ok Allora Destra 1 Destra 2 Destra 3 E sono morto Destra 3 era chiuso? Eh, sì Però qua dice che ha aperto Eh, lo so io Ma quale ha aperto Allora, i primi 2 sì Ce l'ho fatta Dai Il terzo è aperto? No E dove sei andato a sinistra? In basso a destra In basso a destra Quindi hai fatto tutte e tre In basso a destra? Sì Tutto Vabbè Ho capito Allora Primi 2 in alto a destra Gli altri 3 in basso a destra Easy to do it Allora 1 2 Eh Non ci arrivi Devo essere veloce Ti devi mettere all'angolino Del quadrato Perché Del quadrato Eh sì Perché Oh una gallina È un uovo Ho un uovo Stai zitto Allora 1 2 1 2 Ok Ok Taci Ok i soldi Eh il problema è che qua io Mettetevi un po' di torce No io Ma dov'è la cesta poi qua? Nell'acqua? No so caduto Si può risalire? È rompere la luce Porco cane Vabbè Aspè qua c'è ossidiana messa random Non è qua mi sa No No eccola Where the fuck Dove? Entro la close Ma vaffanculo Lasciamo un po' di letti Lasciamoci uno Per stroco Poltrone sofà Beato chissà Fa per sentire Dice Cristo Basta Va bene Oh Eh c'è una cesta Con altri letti Ma che c'è Fai shift Eee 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 Non me li piazza Ok Eh devi piazzarli bene Eee Vieni qua va Ma sono su youtube Ok Mettiamo giorno Anche se giorno Magari Allora vediamo Livello 8 Ci sei Vieni qua Aspetta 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 Noi si butta Oddio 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 Ok sono cacciato Allora vediamo un po' Dove ci buttiamoci di qua Ma che cosa c'è qua sotto Eh ti devi buttare dentro Del tuo canale Ah ma tu madre Qua Bardruck Ma teoricamente In quella cesta Dovevano esserci Pozioni di velocità Sì Eh sì Invece c'era La tina e me Vabbè Vai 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 Non so No no Maggia Sono andato un po' A cazzo Fuck Dai muori Ah ma hai rotto una barca No Io no Te Eh sì Una barca l'ho rotta Quindi ora è più facile Ah ok Dai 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 Sono il best friend Nooo Per poco Allora Qua la cesta Ma ricordo io Do sta In pratica Devi usci dallo scarico Del cesto Porco cane Ma dove è che sta In culo Da GAY Allora La cesta Eh un'altra gallina Facciamo gli hard party Con le galline Uh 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 Apre che culo Tu li fai gli hard party Con le galline Ah no Si scende qua No Eh scendi Scendi e l'acqua Che la cesta Non sta là dentro Ok ok Sono sceso La crafting Eh Quando abbiamo rotto le barche Mi ha andato il legno Allora a sto punto Che cacchè ti fai La cesta hai trovata Eh Ma perché ti sei fatto una spada Non lo so Non lo so Fabio No la cesta non l'ho trovata Però sto uccidendo le galline Oh con due uova Che gay che sei Dov'è Sto sempre dietro Eh nel canale tuo Eh Cacchè le uove Le uove Le uova Le uova Mamma mia L'italiano No tranquillo Facciamo team Facciamo team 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 skype Allora per un po' qua Ciao Ciao spada Mi sono il tipo della spada Io nico Aspetta Mi ti prego Nope Aspetta Eccole i soldi Qua le stanno emozioni No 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 Stammene Dammi sia I cookie Le mele d'oro E chi ne so Io trovo E voglio le pozioni Questa che è Instant health E night vision Quindi ci beve night vision Eh ma tanto appena passiamo sulla pressur Ce le distribuisce da solo Quindi non lo so Che cazzo Mangia di la mela però Perché qua è un casino Cioè di serveri generation No ok Try to land Vabbè mettiamo un night vision Me ne faccio Io ci sto Il primo passo l'ho fatto Quando ti butti devi avere troppi soldi Ecco Tipo così Più o meno A parte per il fatto Che ci stanno E' l'ho visto Però la sua dettaglio Cioè Sto così random Ma non è che Ti ci devi buttare Di qua E' dioda Devi salire sulla tana Eh la so Ci sto andando piano piano Mo casco di sotto No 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 Dai Dai Ok No No Che stai sempre Gli immobili Allora adesso Di qua Ok qua va bene E poi di qua Ci stanno altre lanitele Ah si le vedo E non la becco guarda Lucas Ah no Oddio che fallo Mezz'ora Ti provo a dare botte Però non ci arrivo Perché ci stai Niente Madonna è peggio di cagare Aspetta No aspetta Ah guarda che c'è Guarda dove sei Ancora Ah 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 Suga me sto culo Dai comincia Suga Oh guarda i soldi Eh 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 Sono tutte mie Eh Eh Ok Allora Promire step by step Che palle Allora da dove iniziamo Dal blu Ma vaffanculo Allora blu Bianco Facciamo così Ci arriva il roso Eh C'è me questa min Per entlandia Verde Ahia Rosso Sì Come sei arrivato Eh mi ti devi buttare l'acqua Dove stai sempre tipo attaccato al muro Rosso Salta sul rosso Ok sei morto No Io faccio così No io faccio così Ah ah gay Che sto qua Shit Ok ci sto Ok Cazzo Si l'ha finita Ok Un po' di qua Un po' di qua Un po' di qua Boh So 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 Problema è che io manco qua so addostare la cesta o forse sì Sì mi è già ristrata Vediamo Molto interessante Eccolo Trovata Stai zitto Stai imbuggato in mezzo alla lana Me lo fa un bocchino Magari dopo però adesso no Eh Dammi quel cazzo Ok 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 vuoi farlo violento prendilo Io c'ho ancora night vision Non mi chiedere perché l'ho bevuta però non lo so Allora andiamo all'altro Quanto stiamo a nove Adesso siamo a dieci Ok fermati You met Eh tipo tra poco finisci Fammi un altro episodio e l'abbiamo un'altra Allora ragazzi per questo episodio è tutto Spero vi sia piaciuto anche questo Eh vi ricordo di lasciare un mi piace Di commentare Se non l'avete ancora fatto Di iscrivervi al canale mio Inoltre vi chiedo anche di passare Nel canale di Jan Sia per il primo Posso dire Posso dire Posso dire Scusa Posso dire il mio Il mio sponsor Iscriviti al canale Se tu sei più un maiale Ok Allora Salute Quindi Ciao Amori E quindi ciao a tutti da Blue Light